pulchritudine et structura rosarii. Sed inter cum solum te loci volo, propria voce mea: Gratias tibi ago, Domine Deus meus, pro omnibus quae mihi et nobis omnibus praebes. Auxilia enim libero mihi discant.